Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа иҟаиҵаз адҵала, Аиааира амш 25 шықәса ахыҵра инадҳәаланы, Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Урҭ реиҿкааразы иаԥҵан акомиссиа. Зыԥсадгьыл зхақәысыз афырхацәа рыхьӡ зну абаҟақәа ԥсахны, аҿыцқәа ықәдыргылоит, еиҭарҳауеит аҵиаақәеи ашәҭқәеи. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Мызкы еиҳауп Ахьӡ-аԥша апарк аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара нап адыркижьҭеи. Абаҳчаҿы аҵлақәа реиҭаҳара, иԥхасҭахаз абаҟақәа ықәхны аҿыцқәа рықәҵара, иҭаԥҽыз амҩа ҿықәқәа реиҭашьақәыргылара, абарҭқәа рнапы рылакуп иахьа араҟа аусуцәа. Абри ижәбо иахьжу, иаакәыршаны иҟоу аплитақәа зегьы ықәхын, рыхьӡ ажәақәа ҿыц ианҵаны, иҿыцын иқәҵаны, убри ҟарҵоит. Ари амза, Аиааира мш 30 рзы ауми ианыҟоу, сентиабр азы, убранӡа егьеиқәыршәаны, амза 20 рзы, сентиабр азы ҳәа иалгоит иара. Егьи абри ижәбо, абарҭ зегь ԥҽны иԥыххааны иҟан, абарҭ, абри уахьгылоу аҭыԥқәа, абри агранит ықәҵаны егьи иаҿуп иара. Абри урҭгьы даҽа 10 мш рыла абри ибганы иаақәоуп, урҭ зегьы еиҿкааны ибзианы еиқәдыршәон. Ашыцҵлақәа, еиуеиԥшым апальмахқәа, аԥсаҵлақәа уҳәа ирацәоуп апарк ахаҿра зырԥшӡо еиуеиԥшым аҵлақәа. Уажәазы 400 шьап еиҭарҳахьеит. Абри ашыц ахьӡуп, ԥсуаҵас, еиҭаҳҳаит, ирацәаны иҟоуп. Абри абелиа ахьӡуп, ӡынгьы-ԥхынгьы абас ишыжәбо иаауп. Июнь инаркны, аҵаақәа ҟалаанӡа абас ишәҭны иаазаауеит ишкәакәаӡа. Ари лоропеталиум ахьӡуп, уигьы ӡынгьы-ԥхынгьы абӷьы амоуп, иҟаԥшьӡа иаауп, ааԥынгьы, ҭагалангьы ишәҭоит иҟаԥшьӡа, иԥшӡаны. Ари падуб ҳәа изышьҭоу. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы зыԥсадгьыл зхақәызҵаз рыхьӡ зну абаҟақәа зегьы ықәхны иҿыцу, зхаҭабзиара ҳараку, арацәа злам агранит ала иԥсаххоит. Агранит аҿы ахьӡқәа анырҵоит ихьыԥшшәылоу анбанқәа рыла. Зынӡа 20 баҟа ыҟоуп. Иазгәаҭатәуп араҟа ишаныло 50-ҩык уаанӡа ианымыз афырхацәа рыхьӡқәа. Иҟан убас агхақәа ахьамаз, урҭ иаԥҵаз акомиссиа бзоураны, иҭҵааны, ирҽеины абаҟақәа аус рыдулара иаҿуп. Абаҟа ахаҭа агәҭаны игылоу иаакәыршаны 20 хаҳә 90, 90 жәла зну абарҭ ирҽеитәхеит, ирҿыцны. Нас ҿыц ианаҳаҩуа ҳазхәыцын, усҟантәи аамҭазы акрырцәагхазар, ианым аӡәыр дыҟазар, егьи зыхьӡи зыжәлеи аҵыхәанӡа ииашамкәа иану аӡәыр дыҟазар, абри аилыргара иазкны акомиссиа аҳәынҭқар иаԥиҵеит. Арҽеирақәа ҟалеит уажәы 1710-ҩык рыжәла. Абри 20 бӷьыц раҟара иҟалоит. Макьана 100-ҩык иреиҳаны зыжәла шьақәыргылам, хабарда ибжьаӡыз ыҟоуп. Ихьӡ ара иузанҵаӡом ибаҩ умбакәа. Уи иазкны аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы иазԥхьагәаҭоуп 600 инарзынаԥшуа аҵлақәеи аҵиаақәеи реиҭаҳара. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы, нанҳәа мза 14 рзы, Аԥсны иазгәарҭоит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара амш. Атәыла зегьы рҿы имҩаԥгахоит агәаларшәаратә уснагӡатәқәа. Аҟәа урҭ ирылагоит асааҭ 11 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. 13 сааҭ рзы ареспублика зегьы аҿы ирылаҳәоуп минуҭктәи аҿымҭра аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәаразы. Уаҵәы атәыла зегьы аҟны илашьҭхоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟқәа. Ахьӡ архынҳәра захьӡу апроект ҳреспубликаҿы аус ауеит ҩышықәса рыҩныҵҟа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара иаҿуп. Уажәазы аус здыруло асиа иануп 330-ҩык, урҭ рахьтә 106-ҩык рыԥшаахьеит. Ахархәара рызуп Асовет Еидгылеи Германиеи рархивқәа. Хабарда ибжьаӡны иҟоу рҭаацәарақәа рыԥшаараҿы ацхыраара ҟарҵоит ақалақьқәеи араионқәеи рнапхгаҩцәа. Иара убасгьы ари аус иадыԥхьалоуп Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә араԥҵараиурҭа акурсантцәа. Акурсантцәа қыҭа цыԥхьаӡа иааныжьуа ҳаауеит, убраҵәҟьа ирԥылоит ақыҭа хадацәа, дара ирыцҵаны, нас аҭаацәа рахь ирышьҭуеит. Убыс еиԥш иахьа Очамчыра араион аҟны имҩаԥаҳгоит 16-ҩык аҭаацәа, изыршаҳаҭым 16-ҩык аҭаацәа ҳамоуп иахьа Очамчыра араион аҟны, убри рхаҭара шьақәзыргыло адокументқәа ҳнапы иакуп, иахьа убри аԥшааразы имҩаԥаҳгоит аус. Жьҭаара 10 инаркны 13-нӡа Москва имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәеи Урыстәыла арегионқәеи жәпакы излахәу 20-тәи Урыстәылатәи агро-ааглыхратә цәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан 2018. Уаҟа ицәыргахоит ҳтәылаҟынтәи аалыҵқәагьы. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа инапы зҵаҩыз адҵаҟаҵарала инақәыршәаны, ацәыргақәҵа алахәхара иадҳәалоу азҵаарақәа рыӡбаразы аусутә гәыԥ еиҿкаан. Уи иалоуп Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба, акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнак Олег Барцыц, афинансқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ирма Амҷыԥҳа, иара убас Жәларбжьаратәи акультура усутә центр аҿиаразы аиҳабы Пиотр Береза, Аԥсны Жәларбжьаратәи акультура усутә центр афонд анагӡаратә директор Олег Лакоба. Мҽхакы ҭбаала Урыстәыла ҳҭнықалақь аҿы есышықәса имҩаԥысуа агро-ааглыхратә цәыргақәҵаҿы ҳреспублика аекспозициа аиҿкаашьа иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит усутә гәыԥ имҩаԥнагаз аилатәараҿы. Ҳтәыла ацәыргақәҵахь аалыҵ цәырнагоижьҭеи сынтәа 7 шықәса ҵуеит. Аԥсны ахьӡ аҭгаразы уи алахәу аускылаҩцәа рышьақәыргылара азгәаҭоуп цәыббра 5-нӡа. Сгәы иаанагоит, иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы, иара абри абизнес процессқәа рҿы, асоциалтә процессқәа рҿы акультура ахәҭа анало, уи иара акультура аԥсҭазааразгьы даара ибзиоуп. Арҭ ашықәсқәа рзы ҳколлективқәа рхы аладырхәон, рҽыԥсахуа, аха иахьа ҳара ҳазлацәажәоз иара сынтәагьы инарҭбааны, мамзар егьырҭ ашықәсқәа рзы акәашареи ашәаҳәареи адагьы егьырҭ ахырхарҭақәа, иаҳҳәап, асахьаҭыхҩцәа рцәыргақәҵа, ҳара ҳмузеиқәа рекспозициақәа, мамзар даҽа аҩыџьара ахархәаратә ҟазара иаҵанакуа амаҭәарқәа ирылхны аекспозициа, хықәкы хадас ари ацентр иамоу, иаҭаауа ауаҩы Аԥсны аҭоурых, акультура, иахьатәи амш, уаҵәтәи аԥеиԥш, абри зегьы ааидкыланы, аинформациа ахьиоуа ҭыԥуп. Иахьа Ҭырқәтәылантәи Аҟәаҟа иааит амотоцикл арныҟәцаҩцәа ԥшьҩык. Дара идикылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ҭырқәтәылатәи Кавказаа рдернақь аҟны еиҿкаауп амотоцикл арныҟәара бзиа избо ргәыԥ. Уи еиднакылоит аԥсуаа, адыгақәа, ачерқьесқәа, аҟабардақәа. Уажәы Аҟәаҟа иааз амотоцикл рныҟәцаҩцәа ԥшьҩык рахьтә аӡәы даԥсуоуп, егьырҭ адыгақәоуп. Ари диаспора проектуп, Adana Çerkez Dernek аҿы алагеит, Circassian Motokulüp, Çerkez Motokulüp аҟынтәи алагеит. Проект аԥсадгьыли диаспора еимадара изқәуп, аԥсадгьыл амҩа ихьӡуп. Нас зегьы аԥсуа, адыга аҷкәынцәа ԥшьы мотоциклала ара иаауан. Нас адыга аҭыԥҳагьы дыҟоуп, саргьы сыҟоуп абри проект аҿы. Амотоцикл рныҟәцаҩцәа Аҟәаҟа иаанӡа иаҭааит Маиҟәаԥ, Нальчик, Черкесск, иара убас ашаԥсыӷцәа ахьынхо Краснодар атәылаҿы араион. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар Ҭырқәтәылантәи иааз идкыло иазгәеиҭеит, аимадара аус аҿы дара иҟарҵаз акыр ишыцхраагӡо. Ара аԥсуа дыҟоуп, ара адыг дыҟоуп, ара Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа, ҳаиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәа шәоуп, хымԥада уи даараӡа ҳгәы иахәо усуп. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны ахьыԥшымра 10 шықәса ахыҵреи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аиааира 25 шықәса ахыҵреи абарҭқәа инрыдҳәаланы, аусмҩаԥгатәқәа ҳнапқәа рылаҳкхьеит, убри иадҳәалоу азҵаарақәа рганахьала, хымԥада, иара шәарҭ шәныҟәарагьы уи иадҳәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ааԥхьарақәа рыҭоуп Ҭырқәтәыла иҟоу ҳдиаспора, ааԥхьарақәа рымоуп Сириа иҟоу ҳдиаспора, Иорданиа иҟоу ҳдиаспора, Европа иҟоу ҳдиаспора. Ажәакала, абри аныҳәа ду ҳацҩыршра ҳҭахуп. Зегь реиҳа инеиуадаҩыз ҳаԥсадгьыли ҳажәлари рзы аӷьеҩҳәа иҳавагыланы иҳацеибашьоз ҳдиаспора ахьыҟоу, Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьаратә жәларқәа ахьыҟоу абарҭ арегионқәа зегьы рахь ааԥхьарақәа ҳшьҭит. Аԥсныҟа иааз амотоцикл рныҟәцаҩцәа уаҵәы Ҭырқәтәылаҟа амҩа иқәлоит. Даур Инаԥшьба, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа иҟаз амш цәгьақәа раан Џьгьарда ақыҭан Дӷамшь аӡиас иху ацҳа ахы аӡы иҵнаӡәӡәааит. Ари ацҳа иқәсны иныҟәоит 14 ҭаацәара. Иахьа аҭагылазаашьа аҭҵааразы аҭыԥ иаҭааит Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Гиви Дапуи аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчара аспециалистцәеи. Дӷамшь аӡиас ари ацҳа хҵан 20 шықәса раԥхьа, уи аахыс амш цәгьақәа раан ацҳа изныкымкәа аԥхасҭа аиухьеит. Аҵыхәтәан араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган ҩышықәса раԥхьа. Ааигәа иҟаз амш цәгьақәа раан зҳәаақәа ирҭыҵыз аӡиас ацҳа ахы ҵнаӡәӡәааит. Ари ацҳа зхы иазырхәо 14 ҭаацәара алшара рымам автомашьынала џьара ацаразы. Аҳәара ҟаҳҵоит, араион ахада аҳәара ҟанаҳҵоит аҳәынҭқар иахь, иҳарҭарц ацхыраара, иҳарҭарц, еиҭашьақәдыргыларц ацҳа. Абри ацҳа ҩынтә-хынтәы абри иааихьеит насы аҟаҵарақәа ҳәа. Абыржәшьҭа нас абри иааҳауа зегьы абри иақәырӡуа акәымкәан, знык иҟарҵарц ишахәҭоу, иҟазҵо, издыруа аҷкәынцәа ыҟоуп, рнапы иадҵазар, нас уашьҭангьы ак ҟалар ҳрызҵаауа, шәусура акәын, шәусура ԥхасҭахеит, еиҭаҟашәҵа ҳәа. Абас ҳцәажәартә иҟашәҵар, аҳәынҭқарра иадзар, аҳәынҭқарра аус зуа иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, Мостострой иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, Берегозащита, аҳәара ҟасҵоит, абри насы иааин, иаакылсны, гәык-ԥсыкала аус адырулартә. Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Гиви Допуа анхацәа ақәиргәыӷит ирымоу апроблема атәыла анапхгара рҟынӡа ишнеиго ала. Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа иазгәарҭеит араҟа ишыргылатәу 40 метра иреиҵамкәа бетонла иҭарҭәоу аӡкырҭа. В результате паводков постоянный размыв здесь происходит, поэтому есть необходимость здесь строить защитную дамбу капитальную, потому что эти временные мероприятия на год, на два, и жители постоянно страдают. Так, на взгляд, метров 40 необходимо сделать защитную дамбу, чтобы предотвратить размыв. В результате размыва вот мост получился на том берегу в висячем положении. Ну, разработаем конструкцию, всё как бы, и представим сметную документацию. Анхацәа агәыӷра рымоуп араҟа акапиталтә ремонт анымҩаԥыргалак рпроблема аӡбара алыршахап ҳәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Гал х-сааҭк инеиԥынкыланы иауаз ақәыршҩы иахҟьаны 30 ҩны рҟынӡа аӡы рыҵалеит. Мҩадуқәак аӡиас еиԥш ихышхыҵәо аҩар рнын, ахатәы ҩнқәа рышҭақәа ӡыла иҭәын. Анхацәа рыҩнқәа актәи аихагылақәа рҟынтәи идәылыргон зеиқәырхара иахьӡаз аҩнымаҭәа. Араион ахада Тимур Надараиа иажәақәа рыла, аӡхыҵра иҟанаҵаз аԥхасҭа ашьақәыргылара макьана иуадаҩуп, аха аҭагылазаашьа иҵегь еицәахар алшон, ҵыԥхтәи ашықәсазы аӡцарҭақәа дымрыцқьазҭгьы. Аԥснынтәи зықәра наӡам аҷкәын ԥсуа ӡиас дырырц дшаҿыз Урыстәыла аганахь даанкыланы аполициа аҟәшахьы днаган. Абри атәы аанацҳауеит аҭыжьымҭа «Живая Кубань». Аҷкәын иажәақәа рыла, иара аӡиас дырырц иӡбеит, иахьҭынчроу ҭыԥк ԥшааны, бзиа иибоз Селинџер ишәҟәы даԥхьарц. Иара иҳәеит азакәан аилагара игәы ишҭамыз. Аҳәаахьчаҩцәа аҷкәын ишәыра ангәарҭа, ииашаҵәҟьаны ашәҟәы ҭан. Урыстәылатәи азакәанԥҵара инақәыршәаны аҳәаа еилазгаз иқәра ахьынаӡам аҟнытә ашьауӷатә ус дузақәыршәаӡом. Убри аҟнытә Краснодартәи аҳәаахьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа аҷкәын агәыларатәи аҳәынҭқарра амчрақәа дрырҭеит ҳәа азгәарҭеит Краснодартәи атәылаҿацә Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа апресс-маҵзураҿы. Аԥсуа режиссиор Инар Нарманиа Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны иҭихыз «Сара исыхьӡуп Махаз» афильм кьаҿқәа жәларбжьаратәи рфестиваль Коник Фильм Фестивал аҿы аиааира агеит. Уаҟа ицәырган акинематографистцәа ҿарацәа иҭырхыз 50 фильм. Ахәмарратә кино афестиваль есышықәса имҩаԥысуеит Москва иаарту аԥхынтәи адәқәа рҿы. Афильм аҭоурых мҩаԥысуеит 70-тәи ашықәсқәа асовет аамҭазы Аҟәа. Арахь даауеит арԥыс Махаз, еихьӡарала аԥышәарақәа ҭины, дҭалоит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа. Аха иара афырхаҵа иажәақәа рыла, аҵара изхыркәшаӡом изцәырҵыз абзиабара иахҟьаны. Афильм аҿы иаарԥшуп афырхаҵа хада бзиа иибоз аҭыԥҳа данылԥылалак ашьҭахь дызхысуа имариам аԥышәарақәа ртәы. Иазгәаҭатәуп, Инар Нарманиа ифильм аԥхьахә аҭаразы аӡбаҩцәа еицҿакны аӡбамҭа шрыдыркылаз. Убри инаҷыданы, афильм «Сара исыхьӡуп Махаз» цәыргахоит нанҳәа мза 17-20 рзы Калининград имҩаԥгахо зметраж кьаҿу акинофестиваль аҿы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 17-22, ҽынла 24-30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, абри астудиаҿ ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь.